Yiwen wuccen yebɣa ad yesseḥfeḍ i mmi-s ameẓyan tilufa n ddunit. Dɣa yewwi-t anda kessen lmal. Yenna-yas i mmi-s, yenna-yas: "A mmi," yenna-yas, "ack-it weksum n wulli-agi, izamaren-agi," yenna-yas, "ẓid mliḥ weksum-nsen, maca aɛekkaz i hen-yeddem umeksa yewɛer mliḥ," yenna-yas, "dɣa ma yemmeɣ-d fell-ak, yewwet-ik tiyita-nni taqerḥant, yetteqraḥ mliḥ mliḥ." Imir kan inṭeq-d wuccen ameẓyan, yenna-yas: "A baba," yenna-yas, "i wihin akken yellan ar tama n umeksa yettak anzi ar ɣur-neɣ, d acu ad d-tiniḍ deg-s?" Yenna-yas baba-s, uccen ameqqran, yenna-yas: "A mmi, winna d aqjun a mmi, mačči d uccen, yettak anzi ɣer ɣur-neɣ, maca mačči irkel seg-neɣ i yella, ur yettak anzi wara di lefɛayel-is ɣur-neɣ. Ihi a mmi, ḥader iman-ik seg wigi yettak anzi ɣur-neɣ, maca mačči am nekkni ttwaxdamen." D taqsiṭ s wazal-is, akka i d ddunit. Imdanen ttaken anzi ɣur-neɣ, maca llan wid mačči am nekkni ttwaxdamen. Yelha leḥder seg wigad yettaken anzi mliḥ ar ɣur-k. Ssarameɣ teɛǧeb-awen teqsiṭ n wass-agi, ma yella teɛǧeb-awen am yal tikkelt, zuzret-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Si taddart Iwaqquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat!